Glak, tamni khe ani uklogo tei kok sanai tongkho tei norokbo kwbangma jora naharwi khnalai tongo. Je naharmungno naharwi tini oro program khlaikha, chini Doctor Saheb norokno kaham khe sawi khwnarikha, norokni logi logi chwngbo jeta bujiya tongbaimani tini ang kha khaio onekta no buji mankha hinwi, bahai khe chini covid rogo chwng bahai khe tongnai, bahai tamni bagwi chwng chini dose rok naharnani nang, tei chini o jaga je anti drugs ni twi je sai khwnarima rok bo khoroksa doctor hisabe chwngno kaham khe sai khwnarikha, bono belai kheno hambai. Ang sanani muchungma khe omono sanai je bo je kokrokno chwngno saka, aborokno chwng tabuk chini somajo, chini society o, chini amchaio chwng bahai khe o samungrokno implement khlainai, o anti drug ni samungrokno chwng bahai khe khlainai, amono tabuk chini duty, tei chwng khlaibo tongo. Chwng thanai salrogo kwbangma amchaio no anti drugs ni awareness camp rok khlai tongo, tei thinango bo khlainai, kwbangma NGOs rok bo tabuk yapri sejak. Hwnkhe NGO ni logi logi rajnitik khlainai rok, neta rok ni logi logi norok bo, ADC ni je sebok khlainai rok, norok bo o samungo yapri semani bagwi belai hambai. Tei chini amchaio tabuk khoroksa kormochari hwnkhe chwng chini dophao, chini amchaio intellectual hai khe buddhi gwnang hinwi chwng romjago. Boni bagwi norok bo o awareness o teibo kaham khe yapri senani wngthung, abono ang norokno request khlainai. Tei chwng tabuk koyekta jaga rehabilitation center bo khulokha, koyekta NGO no miliwi chwng ah jagao borokno chubachu khlai tongo. Borok hamkrai naikol bodol, ang je saimanmani mote borok Purakhao kaisa rehabilitation center khulokha. Tei ah rehabilitation center o chwng je mansak borokno chubawi tongo, chini EM sir songrokbo chubawi tongo. Tei thinango chini siklarok je somajni sikla, ah somaj, je somajni siklarok je dige yapri sao, somaj bo ah dige no cholio. Haini bagwi chini o sikla bwsarokni je tabukni je jwngjal kwlai tongmani, je omo hai khe chini Tiprasa amchaini sikla bwsarokno je generation ni bisima swbaina nai tongmani, abono chwng belai kheno khel ma narwkthai, chwngno sai khainai khe bo jaga bisi North East ni bisingo o drugs bisi chajagwi tong, o drugs use khlaijagwi tong, chwng bebakno khwnabaikha. Aroni bising Tiprasa chwng o hani bwsa, o hani bwsarokni bobisot, tei o hani siklarokbo tabuk o jaga belai kheno lam hamyao romjak, abo chwng bebak saimano, norokbo saimano, chwngbo saimano. Hwnkhe tabuk khariwi samung tangnani, obono kasulainani, kebono bo buini bwsa se bo chai tongthung, ani bwsa chaya hwnkhe wngo hinwi chwng uansukyawi, buini bwsa bo ani bwsa bo, ani bwsa bai baksano, buini bwsa jodi hamya wngkha hwnkhe, ani bwsa tini nogo tongkha hwnkhe, no, nini bwsa bo o somajo se tongo hwnkhe, a somaj nosto wngkha hwnkhe, chini nukhung kaham tongphano chini o somaj nosto hwnkhe chwng abo tongwi suk kwrwi wngo tei chwng bui bai kwbangma hamya kok rok sajago. Haini bagwi chini dophano chwng bwswkango mwthang twlangnani hwnkhe chini bwswkango ni samungo chwng chini generation no kaham khlainani hwnkhe chwng oborokno ma mwthak lainai. Chini covid ni bagwi chwng tamo tamo khlaina nang aborokno chwng ma khlai lainai. Karon kwthang tongkha hwnkhe se chini somaj banchinai, chwng niji se kwthang kwrwi hwnkhe chwng bahai khe chini dophani bagwi samung khlainai da. Haini bagwi chwng khariwi je mansak chwng samung ma khailainai, phaidi chwng swkang banchi laiano, banchi laimani ulo chwng dophani bagwi samung khailaino. O banchi lainani samungo norok jottoni chubachu khlaino chini dophano, chini somajno chwng mwthangwi mannai. Hwnkhe amswk swijak takhuk tei bukhuk song, norok bai tini oro phai malai tei ano o jaga je organizer rok ano khobor rikha, borokno bo belai belai kheno hambai, tei norok oro je phai manjakjak norokno bo belai belai khe hambai yapharwi ani chikonsa norokni thani kaisa koimung, nwng swkang jotono hambai khulumbaikha.